Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona aro Garo Jawalwat YouTube channel-ona. Na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon sikdepe donangbo. Jedakode angni video gital update ka·tai gital notification-ko man·soeming joljol sikdepe nina man·a gita mo. Indakemina ripengrang na·simang kema bi·atenga, da·alde background-rang bang·gija maibarang gam·enga mo, dake mikka jimani a·sel mikka waenga, da·oba chingode mikka doani a·selan current-rangba dongja aro battery-rangba maibarang mo low ong·a, dakemina video-rangkoba tarina gita choljokjaenga. Dakemina da·alni video-de ba topic-de anga na·simangna dake uiatenga. Jemangan ango nakpile request ka·enga mo, dake no copyright music-ko baniko download ka·a, baniko mai dake download ka·a inemina na·simang sing·atenga, gimin anga video-ko ra·baa, dakeming na·simangna anga uiate on·angen. Copyright music-ko, no copyright music-ko na·a baniko download ka·na gita nanga, anga minggni ramako anga na·simangna mesokatgen, dakemina an·ching bepet damgija phone screen-o niangna hai. Subscribe ko, bo Garo Jawalwat YouTube channel-ko. Namnigenchim ong·ode video-ko like, share ka·e dakchakangkubo. Balingtenge donembo, aro na·simangni support-koba chugi mik·pilko mo. Ripengrang da·ode nibo phone screen-o anga na·simangna skiate on·angen, dakemina na·simang video-ko a·bachengoni bon·aoni nibo, unode ma·sirikna gita man·aigen. Anga minggni tricks dake na·simangna skiatenga. Mai dake download ka·na nanga aro mai dake baniko ra·na nanga na·simangna anga uiate on·angen. Dakeming skanggipa tricks-ko anga na·simangna uiate on·angchenggen. Na·a skanggipa YouTube-chi napangchengbo, YouTube-ko na·a dake click ka·bo ne. YouTube-ko dake click ka·bo, YouTube-ko click ka·ani ja·mano na·a ia kosako nang·ni search bar-o search ka·bo. Maike search ka·gen, anga na·simangna neng·takgen. NCS background music mo. Background music inemina dake search ka·bo. Search ka·emina ianiko direct na·a download ka·jolgenchim ong·ode na·a copyright man·aniba chance donga ne. Copyright man·gen. Dakemina na·a ianikode direct download ka·nabe. Da·ode direct download ka·gija an·ching ia kosakchi three line dakgipa dongaba mo. Kosakgipachi three ge·gittam dot dot dakgipa donga. Uno na·a click ka·bo ne, indake click ka·emina ia search filter inggipa donga kosako ia. Na·simangna mesokatenga ia. Search filter inggipa ia. Ia search filter inggipako na·a click ka·bo ne, ia search filter-ko na·a indake click ka·bo. Iano click ka·eming ia Creative Commons inggipa donggen, Creative Commons ia. Ia Creative Commons inggipako na·a click ka·bo ne. Indake click ka·emina ia ka·mao apply inggipa donggen. Ia apply-koba mesokatgen anga. Ia apply inggipa. Ia apply-koba na·a ia dake apply-ko click ka·bo ne. Ua apply-ko click ka·atani ja·mansa na·a ianiko NCS music-ko na·a inoko man·gen. Mai dakgipako na·a download ka·na sikenga, na·a ianiko download ka·na gita man·gen. Da·o chanchipe anga iako first-gipako dake sikdepatgen. De sikdepatemina da·ode iano music-ko, iani music-ko download ka·na ong·ode na·a download ka·nade changaigenba mo, na·simang ma·sia, download ka·nade changaigene. Haide saobarang changjanaba donga, na·simangna skijolatgen iako download ka·na ong·ode. Iako download ka·na ong·ode na·a iano ia share button nikengaba mo, ia share button. Ia share button-ko na·a click ka·bo ne, indake click ka·eming. Iako click ka·ani ja·mande na·a ia dake salangbo, dake salatbo, dake salatemina da·ode ia more option dongaba mo. Ia more inggipa donggen. Ia more option-ko na·a dake click ka·bo. Unode na·a dake click ka·atani ja·mande nang·na iano mai dakgipao na·a download ka·ronga uno na·a download ka·na gita man·gen. Da·o gita angade Bitmate dongani gimin Bitmate-o download ka·ronga mo. Dakemina na·a Bitmate-o sikdepari download ka·na gita man·aigen mo. Dakemina ian first-gipa tricks-de ne, ripengrang dake download ka·emina jakkalna gita man·gen. Dakemina aro gnigipa tricks-ko anga na·simangna uiate on·skagen mo. Dakemina gnigipa tricks-ara mai dake download ka·na nangachim, na·simang video-ko skip ka·nabe ne, skip ka·gija nibo. Aro namnikgenchim ong·ode video-ko like ka·aro roatna gita gualnabe aro channel-koba subscribe ka·atpabo mo. Dakemina da·ode gnigipa tricks-de ian ong·gen ripengrang, ia Chrome, nang·ni Chrome-ko sikdepbo ne. Nang·ni Chrome browser-ko dake sikdepbo. Nang·ni Chrome browser-ko dake sikdepatani ja·mande ia kosako dake search ka·bo ne. YouTube dashboard ne. DES dashboard mo, DESHBOART mo, dake. Ia nikenga ia. Angni search ka·gimin donga ia. YouTube dashboard inggipa. Iako na·a indake click ka·bo. Indake click ka·ani ja·mande nang·na anga dake zoom out ka·atenga bang·gija. De zoom out ka·ateming ia YouTube dashboard inggipa dongengaba mo. Ia kosako nikenga direct. Ia YouTube dashboard inggipa direct link sokjok. Ia link-o indake click ka·atbo ne, YouTube dashboard-o na·a click ka·atbo. Click ka·atemin da·ode bang·gija sengbo, network slow ong·enga mo. Indake click ka·atani ja·mande nang·na indake enter ong·gnok ne, sengbo. Indake enter ong·jokba mo. Indake enter ong·ani ja·mande, da·o angni subscriber-ko na·simangna mesokatenga ia 25,605 mo. Demin na·simang subscribe ka·gijok ong·ode subscribe ka·roroatbo ripengrang mo. Subscribe ka·roroemina dakchakatbo. Indakemin video-koba like ka·atbo. Indakemin da·ode na·a iako step 1-ni ja·mande iano nikengaba mo ia last-gipao ia music symbol-ko nikengaba ia mo. Ia zoom ka·atenga ia. Ia music symbol-ko nikaba ia mo. Iako na·a click ka·bo ne. Ia nikengaba mo ia indake mo. Indake click ka·atbo. Indake click ka·atani ja·mande nang·na ino dingtang dingtang no copyright music-ko ba NCS music-ko nang·na show ong·gen ne. Show ka·gen. Ianiko na·a download ka·eba jakkalna gita man·gen. Nibo iano dakpile bang·aba mo. Nang·ni namnikako na·a inoko download ka·e jakkalna gita man·gen. Indakemina namnikjagenchim ong·ode nang·ni namnikgijagipa git donggenchim, music donggenchim ong·ode nang·ni namnikako iano search ka·na gita man·gen. Iano search ka·emina jakkalbo ne. Ia search for virtual library inggipa donga mo. Ian YouTube library-ni set ka·e dongimin no copyright music mo, iko download ka·e jakkalna man·gen. Da·ode iako nibo indake sikdebatbo. Sikdebatem iano music-koba knarorona gita man·gen mo. Iara hip hop-ni ne. Ian dake music-koba knarojoljolemina tarina man·gen. Dakemina iako download ka·nade na·a iako sikdepjokba mo, iako sikdepemina indake salabo. Indake salaemina iano side-china download ingipako nikjokba mo, ia download. Ia download-ko sikdebataibo, unon automatic nang·na download ong·aigen, nang·ni gallery-o save ong·aigen mo. Da·o anga na·simangna download ka·e mesokatgen. Ia download-ko indake sikdebatgen. Download-ko sikdebatan ja·mande nibo ripengrang ne. Na·simang bebe ra·janaba donga, na·simangna anga download ka·e mesokatenga. Ia kosako download ong·enjokba mo. Detail dakatna, detail dakatjokode ia download ong·enjokba ia mo. Nikengaba ia download ong·enga ia. Dake download ka·emina jakkalna gita man·gen. Da·o nibo ia. Dake download ong·jokba mo. Da·ode iko play ka·e nina man·gen. Play ka·atemina nibo. Dake. Dake download ka·emina jakkalna gita man·gen. Ripengrang dake download ka·e jakkalbo. Na·simangna maming neng·nikani dongjawa aro maming copyright dongjawa, maming dakna nangjawa mo. Nang·na no copyright music ian maiba YouTube-ni library set ka·e dongimin music-rang ong·a mo, no copyright music. Dake download ka·e jakkalna gita man·aigen ripengrang ne. Ripengrang na·simang sakantian ma·sirikaha ine bebe ra·a, dakemina anga ge·gni tricks dake na·simangna skiataha, dakemina ge·gni tricks-ko na·simang ma·sirika ine bebe ra·a mo, dakemina da·alni video iasan ong·aigen ripengrang, na·simang chakchikbe nisoanigimin na·simang sakantikon mitelbea. Demik re·baenggipa video-ko niangskana, na video-ko namnikgenchim ong·ode like aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe, dakemina da·alba nisoenggipa sakantikon mitelan baksa, sakantinan bye bye.